Khua Adai dŏ hăng gih yơh, Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan Pô Mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 8, mơ̆ng glông 1 truh pơ 11. Lơm anŭn, Yêsu Khua nao pơ čư̆ phŭn Ôliu. Mơ̆ng sing breng, Ñu nao laih amăng sang hơduah dơ̆ng. Abih bang ană plơi pla nao pơ Ñu. Yêsu Khua dĭng dŏ pơtô gơñu. Ƀing nai hăng ƀing bơčalah ba rai pơ Yêsu Khua sa čô đah bơnai arăng mă lơm hơgao akŏ mơtam. Laih pioh bơnai anŭn ƀơi tŏng krah, gơñu laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Nai, arăng mă laih bơnai anai lơm ñu hơgao akŏ mơtam. Mơ̆ng tơlơi phiăn, ơi Môsê pơtă gơmơi glŏm boh pơtâo kơ ƀing bơnai tui anŭn. Anŭn hơget ih laĭ ih? Gơñu laĭ anŭn kiăng kơ lông Yêsu Khua đah mơ̆ hmâo tơlơi jăm Ñu. Samơ̆ Yêsu Khua tơkui čih ƀơi lŏn hăng čơđeng Ñu. Yua kơ gơñu dŏ tơña ƀel kơ Yêsu Khua, anŭn Yêsu Khua dĭng dŏng hăng laĭ kơ gơñu: Hlơi pô amăng ƀing gih ƀu hmâo tơlơi soh ôh, glŏm bĕ boh pơtâo kơ ñu hlâo. Laih anŭn Yêsu Khua tơkui čih dơ̆ng ƀơi lŏn. Laih hmư̆ anŭn, ƀing gơñu tơbiă đuaĭ amăng ha čô ha čô, pơphŭn mă mơ̆ng ƀing tơha. Lui Yêsu Khua dŏ hơjăn hăng đah bơnai dĭng dŏng ƀơi tŏng krah. Angak đĭ, Yêsu Khua laĭ kơ bơnai anŭn: Ơ mô̆, pơpă ƀing anŭn lĕ? Ƀu hmâo hlơi kôl pơkơhmal ih ôh hă? Bơnai anŭn laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, ƀu hmâo hlơi ôh. Yêsu Khua laĭ dơ̆ng: Kâo mơ̆n, Kâo ƀu pơkôl pơkơhmal ih ôh. Nao bĕ, hăng anăm ngă tơlơi soh dơ̆ng tah. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh, tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal rơma bơyan 40 hrơi thŭn anai. Tơlơi mơak pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta, yua kơ Yêsu Khua ăt laĭ hăng ta mơ̆n: Kâo ƀu hmâo kôl kơđi kơ ih ôh. Nao hiam bĕ, samơ̆ anăm ngă tơlơi soh dơ̆ng tah. Ta thâo laih, bơyan 40 hrơi brơi ta kiaŏ tui Yêsu Khua, Pô nao pơsoh lui Ñu pô djai yua kơ ƀing ta. Djai kiăng kơ pap buah brơi tơlơi soh sat ta. Hăng ta thâo laih mơ̆n, abih bang ƀing ta leng kơ soh sat abih. Hăng ƀu hmâo hlơi dưi sut lui ôh tơlơi soh sat ta. Kơnơ̆ng kơ Yêsu Khua, Pô pap buah brơi tơlơi soh sat ta, yua mơ̆ng tơlơi Ñu djai tơnap, yua mơ̆ng drah Ñu tuh laih, buah brơi kơ ƀing ta. Pô đah bơnai anai, sĭt yơh ñu hmâo tơlơi soh, yua kơ ñu hơgao akŏ. Tui tơlơi phiăn lơ̆m rơnŭk anŭn, arăng glŏm boh pơtâo kơ ñu tơl djai. Tui tơlơi phiăn Jrai ta anŭn, ƀu hmâo pơdjai mơnuih tui anŭn ôh. Biă dah hlâo adih hmâo tơlơi pơkra. Hăng tơlơi soh anŭn, amăng tơlơi Jrai ta pơmĭn, jing rơmuăn ayuh rơbuh ai kơ sang ñu abih bang. Yua anŭn yơh pơkra hmâo tơlơi kah hăng duh mơ̆n. Tui hluai arăng phat kơđi. Hmâo kơđi yơh, samơ̆ tui anŭn pơƀuh lĕ Jrai ta thâo krăn tơlơi soh anŭn hmâo kơđi. Hăng djŏp mơta tơlơi soh leng kơ hmâo kơđi soh. Leng kơ hmâo tơlơi kơđi, kơđi hăng mơnuih, hăng yang. Hăng djŏp tơlơi soh sat ta, tui tơlơi Jrai ta thâo sĭt, leng kơ pơrŭng pơrăng lŏn adai. Mah tơlơi soh prŏng, mah tơlơi soh anet. Anŭn yơh hlâo adih, ta hmâo tơlơi pơkra, tui anŭn kah mơnuih ta, ahuai, tơdu la tơba hơtai, rơmuăn ayuh rơbuh ai. Samơ̆ rơnŭk ta anai, jing anŭn ta lăng djŏp mơta tơlơi soh, kar hăng ƀu hmâo hơget hơget ôh, ƀu pơtruh hơget hơget ôh. Anŭn yơh rơnŭk ƀing ta hmâo tơlơi soh anŭn amăng tơlơi pơmĭn ta. Yua anŭn ta ƀuh arăng ngă yal čer, ƀlal yal, hăng lăng tơlơi anŭn kah hăng ƀu hmâo ôh. Samơ̆ sĭt nik hmâo tơlơi ƀu hiam ôh kơ pô ngă tơlơi soh, kơ sang anŏ ñu, hăng abih bang mơnuih pơkŏn dơ̆ng. Răm biă mă, hiư̆m thâo ta pơkra. Anai ta thâo laih yang anŭn jing tơlơi anŭn jing brưh truh pơ Khua Yang Adai, truh pơ Ama Adai. Khua Yang Adai tlâo pô, pô Ama, pô Ană, hăng pô Jua. Anŭn yơh tơlơi soh ta brưh. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ mơnuih ôh, biă dah kơ truh pơ Khua Yang Adai. Hiư̆m thâo pơkra, bui kơbao ƀu dưi ôh. Yua anŭn Yêsu Khua rai, hăng ñu djai yua kơ ƀing ta, kiăng kơ pap buah brơi tơlơi soh sat ta. Tui phiăn Israel anai glŏm boh pơtâo, biă dah hmâo tơlơi phiăn pơkŏn ăt tơlơi mơ̆n. Tơdah ih thâo pô anŭn nao ngă tơlơi soh, ih khŏm pơgăn ñu, alum ñu, pơthâo brơi kơ ñu. Tơdah ih thâo ñu nao amăng tơlơi soh, hăng ih ƀu ră mơ̆, ƀu pơgăn ñu ôh, ƀu alum ñu ôh, kiăng kơ ñu lui jơlan soh sat ñu anŭn, ih pô hmâo tơlơi soh mơ̆n. Hăng tơdah arăng glŏm boh pơtâo kơ pô bơnai gao akŏ anai, ih pô, ih ƀuh, ih thâo, ih ăt djai mơ̆n. Anŭn yơh tơlơi phiăn. Yua anŭn ta ƀuh ƀing gơñu sĭt yơh djŏp mơnuih leng kơ hmâo tơlơi soh. Yua anŭn Yêsu Khua laĭ tơdah hlơi amăng ƀing gih ƀu hmâo tơlơi soh ôh, mă boh pơtâo glŏm kơ ñu hlâo bĕ. Jing ta ƀuh anŭn, gơñu đuaĭ abih. Ƀing tha hlâo, ƀing tơdăm tơdơi tui anŭn. Yua kơ ñu hơdơr glaĭ, gơñu hmâo tơlơi soh. Yua anŭn ta pô kar kaĭ mơ̆n. Tơlơi ta tơdah ta ƀuh anŭn gŏp ta nao amăng tơlơi soh, amăng pran jua ta khăp hăng ta pap kơ ñu, ta iâu laĭ brơi kơ ñu hlâo. Ta ră hmư̆ hăng Ama Adai hlâo. Giŏng anŭn ta rơkâo kiăng kơ Ama Adai brơi pô anŭn lui ngă tơlơi soh, hăng brơi kơ ta ăt lui mơ̆n tơlơi soh, giŏng anŭn brơi kơ ta hmâo thâo pơhiăp alum pô anŭn, pŏk blang kơ pô anŭn, kiăng kơ ñu huăi hmâo tơlơi, huăi nao amăng tơlơi soh. Tui anŭn yơh, bơyan 40 hrơi anai hmâo kah hăng pơhơdơr brơi kơ ƀing ta tơlơi anŭn. Hăng tơdah kah hăng ơi Yakôbê ñu hmâo laĭ laih, hlơi kah hăng dưi ngă brơi kơ sa čô soh sat, sa čô pô soh sat lui jơlan sat ñu, pô anŭn ăt hmâo tơlơi pơtlaih mơ̆n. Tui anŭn yơh, rơkâo Yêsu Khua, bơni kơ Yêsu Khua djai yua kơ ƀing ta. Ta krăn glaĭ tơlơi soh sat ta pô, hăng rơkâo Yêsu Khua pap ñai hăng pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta hmâo hmư̆ kâo hrơi anai.